Kua whakatārewahia ake te whakawātanga o te 18 o Te Urewera e whakapaetia nei mō te whakatuatea. I mau ake i a Hinarangi Goodman a Tame Iti o Ngāi Tūhoe, tētahi o te rōpū e hāmenetia ana. He kuhu urutomo, he whakatipu i te wairua mataku ki roto o te ngākau, te huanga mai o ēnei mahi whakatuma i whakaekea e te ture ki runga i te hunga i hāmenehia i runga i te whakapae mō ngā mahi terorehe, ā, e tatarihia tonu nei kia whakawāhia ki roto o ngā kōti. Ko te kī a te Kōti Teitei kei te kāore i te mana o ā rātou mahi a te pirihimana. Ahakoa inā whakatau a te Kōti Teitei kāore kei te hē ā rātou mahi. Engari, ka āhei tonu te, ka tukuna tonuhia te mana e te Kōti ki te ture ki ngā pirihimana, ā, mā rātou i te hari o ā rātou nā, i te hari o ā rātou nā kōrero i mau i a rātou i runga i te, i raro i te ture kāre i te tika. Ahakoa te marino o te rā nei, engari e 4 tau ki muri. Koia tēnei ko tētahi o ngā wāhi i whakatūtuma ai te ture, arā, te aukati hoki i te hunga noho kāinga o Ruātoki. Nā tērā anō hoki me te whakatōroaroahia o tēnei kēhi, arā, ko ngā whakahau, he pai kē atu, me whiu atu ki te taha, takahia atu hoki hei kai ma te noke. Ha, kua pau noho nā moni, nā rūkahu, ki taku mōhio neke atu e hia miriona tāra kē tērā. I pau i a rātou noho i te whaiwhai pīhau noa iho, ki tākuna, ki tākuna titiro, he kimi kē hua, koirā te wairua o ā rātou nā mahi. Nā te mea kua whakatārewahia te kēhi nei kia mutu rā anō ngā whakataetae hutupōro mō te Ipu o te Ao. Tērā te kī, nā te whakamā kē pea. E mōhio ana tāu nei nā tēnā iwi o nā moutere, nā iwi o te ao katoa ka tau mai ki runga o te tona Awherika, o Awherika tonu, o Āhia, ka tau katoa mai rātou, he iwi pēnā anō i a tātou nei. Hāunga te tatari mō te ahu pēhea o tēnei take, Ka nōhia tonu i runga i ngā kōrero a te matua tangata, a Te Kooti. E noho ana i runga i te kōrero a Te Kooti, waiho anō te ture matature anō ai a ia e aki. Tāria te wā ka kitea ai te ahu pēhea o tēnei take. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.